Kumbuka momwe tinapezerana pa depot ya mabasi kuyenera. Mutu wako osaombika bwino unandikumbutsa mutu wa munthu wopulumuka pa ngozi ya trakitala ziwiri. Kalata yanu bwana. Anatero messenger wa muofesi ukakupereka envelope yoyera kwa nzanga imwe ndimagwira naye ntchito limodzi Edmond Maonachi. Zikomo. Anatero akulandira kalata yamose ang'anako mosaonetsa chiyudi chofuna kuwerenga kalatayo. Mtima wa Edmond unali pa ripoti ukufotokoza momwe ntchito ikuyendera kutero kukalata adalandira adangoiponya mu shelefu. Edmond, werenga kalatayo. Nthawi zina limakhala uthenga wachangu ofunika kuchitapo kanthu mwachangu. Ndinatero poona kuti analibe chidwi chofuna kuwerenga kalatayo. Ndikudziwa yemwe walemba kalatayo. Zoona, koma sungadziwe uthenga uli mkatimo. Ungadziwe, ndi mkazi wangatu. Ndinamulembera kalata ndikumuwuza kuti abwere. Ndi mwambo wathu kuti alembe ndi kundidziwitsa tsiku lomwe afike. Anatero akuyankhula motumbwa. Mkazi wako? Iya yakulu. Ndimesa chikwati chinatha pafupifupi chaka nditheka zapitazo. Inde, umo ndi momwe ndimachitira. Ndimatha kumusiya chikwati ndibwerera naye nthawi iliyonse ndafuna kutero. Uli ndi mwayi kukhala ndi chitserekwete cha mkazi ngati ameneyo. Ndinatero nditakwiya kwambiri. Pamenepo nthawi itakwana tenikoloko kunja kunali kutatentha kwambiri. Kutero kukumwati kunali kosatheka. M'malo mwake ndinapita ku msewu ndi kukagula mtedza wophika. Pa nthawi iyo Edi anatakwanidwa ndi ntchito yomwe inatsala kuti atsirize. Kupumulira ntchito kumachitika tenikoloko ndipo sikutenga nthawi yayitali. Nthawi yomwe ndimafika ku ofesi Edmond analata choka anasiya kalata komwe kananenedwa kuti akudwala litsipa kotero akupita ku chipatala ndipo kuchoka uko akapitirira ku nyumba. Messenger anabwera kufuna chikalata chomwe Edmond amalemba. M'madilowa chikalatacho munalibe koma ndinachipeza mkathumba komwe kanali pa desiki. Chodabwitsa chinali chokuti bwanji anasiya chikwamachi? Kapena wadwala? Ngati ndi choncho, mnyumba mwake akatsegula bwanji. Ndi chiyani popeza makiya anali mchikwamamu? Poganiza kuti ndikufunafuna njira yopezera yankho la zomwe Edmond anachita, ndinapeza kalata komwe analandira ija. Ndinaganiza zoyiwerenga kuti ndidziwe chitsiru wonse wa mkazi wake, komanso ndine munthu yemwe ndinkalabadira kugwera nkhani za eni yake. Kumbuka momwe tinapezerana pa depot ya mabasi kuyenera. Idatero kalatayo. Mutu wako osaombika bwino unandikumbutsa mutu wa munthu wopulumuka pa ngozi ya trakitala ziwiri. Chipumi ndi maso ako zimandikumbutsa momwe ndinkadzukira usiku ndi mkuwo chifukwa cha nthano zoopsa zomwe agogo amuna ankatiuza tisanagone. Koma poganizira momwe unkandiyankhulira mwamingoli, momwe udasankhira mawu okoma kuwamva, mawu otchakuka komanso odzadza ndi chikondi, ndinanena kuti mtima mwa munthuyu ndi mokongola kwambiri. Sindinkadziwa kuti maonekedwe a nkhope yako oyipawo akulula kuyipa kwa mtima kwako konse. Pasanapite nthawi unandikwatira. Nthawi nkuti nditatsala pang'ono kulemba mayeso anga yemwe CE. Unandilonjeza kuti udzandiyang'anira moyo wanga poupatsa zosoyekera zanga zonse unandiyimbira mingoli ndi ndakatulo zako zachikondi. Ndinatsatira malangizo ako osadziwa kuti unkanditengera ku msampha unonga moyo wanga. Panopo ndikufuna kudziwitsa kuti bodza lako silidzagwiranso ntchito pa ine popeza tsopano zandikwana zochita zako. Ndinapeza ntchito ndipo akulu ako ntchito anali ndine munthu waluntha pa ntchito kuposa anzanga onse. Ndinkalipiridwa ndalama zokwanira poyerekeza ndi zomwe umandipatsa. Nditagwira ntchito miyezi 6 unandisiyisa ntchito pondiwuza kuti ndizikalera mwana wathu Loja ndikutinso ndikhalenso mkazi wako. Sindinadziwe kuti umafuna ndizikalondera nyumba yako pamene wapita kwa akazi ena. Panopa zandifikapo sindingalolese kukhala kapolo wa nyumba yako yosaoneka bwino ija ndikuti zandikwana. Ndiponso ndi bwino kukhala mbeta ndi kukhala kwa mayi anga nkumakasangalala ndi mpweya wabwino ochokera kudenga lofolera ndi udzu. Kenako nayamba komwe mowa ndiye ngati kuti mazunzo asanakwane. Unkabwera pa nyumba kukucha ndipo nthawi zina kutacha kumene, nthawi zina unkabwera utakhuta kuyiwala nako ndi dzina lako lomwe. Nthawi zina unkabwera usanaledzere kumakutacha podandola ndi khalidwe lakoli unkandilumphira ngati kambuko olusa nkumanditsina ntchafu zangazi kotero ndinkamva ululu wadzaoneni. Misonzi isanapwe m'masaya unkati ndiphike chakudya china popeza chinalipocho chinali chozizira. Panopa ndikulumbira kuti sindidzabweranso kuti uzanditopetse ndi chilakolako chako chachiwerewere chosathacho. Mayi ako atabwera ndinayesa kuti mwina zinthu ziyamba kuyenda bwino. Kwa chaka chonse pamene mayi ako anali pa nyumba pathu unandizunza nkusanduka mtsikana wako wa ntchito pa nyumba panga pomwe. Mayi akonso ankandizunza ponditukwana mchiyankhulo chomwe ine sindinkamva. Mayi ako ankandizunza ndipo pokudandaulira unati ndi mayi anga amene waziwalemekeza. Mayi ako mwana atayima pa khomo la chipinda chomwe tinkagona akumvetsera ndipo atamva madandaulo anga anaseka mwamwano. Panopa ndikulumbira kuti sindidzachitanso kukhala kapolo wa mayi ako. Mayi osathokoza ngakhale muchitireza bwino. Panakwana ndipo ngati ndinachita ndikalero mwero.
kumbuka khungu langa ndi la ana ako amuna awiri linachita zikanga chifukwa chosamba opanda mafuta ngakhalenso sopo. Sindingalolenso kubwera ndiwe. Ngati ukufuna tikhululukirane, uyambe wasintha khalidwe lako la ndewu ndi lopanda umunthu lija. Nthawi yomwe ndinadwala kwambiri momwe ndiyang'aneyo nakatenga hule nkundipitikisa ku chipinda kwathu mpaka unandigonetsa pansi. Pati dzina yake unkamuriro zimene ndinkamva zonse munkachita popyopyonana posekerana ndiponso mapumidwe anu pamene munali limodzi. Mutathayizi kunandilavulira komanso ndi kundikankha alipo peza ndinakutchingira njira. Izi zinandichititsa kugwera mu sutukesi yachitsulo. Ndiye lero kuti ufuna tikhululukirane ndi kutinso ndibwerere ku nyumba kwako, umufuna amene angachite za uchitsiru. Ine ayi Zanyanya ndiponso zandikwana. Ndi bwino kumwalira ndi umphawi pakati pa abale anga kusiyana ndi kukhala pakati pa Nkhani omwe angayambe kundidya minofu yanga mtima wanga usanasiye kugunda. Nditachira matenda anga unandisiya chikwati akakanali kachinayi. Potsatira mwambo wathu mayi anga anandiumiriza kubwerera ku nyumba kwako. Kenaka udauza bwenzi lako kuti utha kubwera tsopano popeza ndamuthamangitsa wapita. Ndinkadziwa kuti ndinali munthu osafunikira pa nyumba pako. Ndinayiwala malangizo a mayi anga, ndinalonjeza katundu wanga ndipo ndinatenga ana anga atatu omona wakanawo. Walemba kalata kuti ndine wokondedwa wako. Ndinakhala lili wokondedwa wako. Saboza zako zoyinayi ufuna kundisiya kanayi. Kubwera na kalata ndiye kuti chiyani? Ayi umfuna wochita naye zopusa zako zoyinayi. Unkandiyesa chikuni chomwe sichimva kuwawa chosatuluka magazi. Unkandizunza ndiponso kunditukwana. Ndinali chitsiru chako popeza ndinali wopanda nzeru nthawi imeneyo. Ndinali wakhungu ndiponso osayankhula. Panapo ndaphunzira kuti dziko lapansi ndi labodza. Linandinamiza kuti banja ndikupirira. Pirirani mayi chifukwa amuna onse zochita zawo ndi zomwezi. Lero ndikufuna kulengeza kwa iwe ndi kwa dziko lapansi labodzali kuti ndinakwatiwa ndi sing'anga wachikondi. Mwamuna ozindikira kuti mtima wa munthu unapangidwa ndi minofu yofewa yomwe sichedwa kuvulazidwa ngati wina wayigwira mosasamala. Andipanga kukhala mfulu komanso mfumukazi pa nyumba panga. Ana omona wasudzula limodzi ndine pothapa ukwati paja lero ndi ana olozeka. Azindikira mmene chikondi cha bambo chimakhalira ndiponso apuma kumenyedwa ndi kutukwanidwa. Chifukwa chinacho nditonthoza mtima ndi chakuti mwamuna odziwa kukonda yako ndithandiza kuwola madzi omona nditayitsaja. Ndipo chaka chino ndilemba nawo mayeso a MSCE. Nditamaliza kuwerenga kalata ndinadziwa chomwe chinamuvuta Edi. Anayenera kudwala litsipa ndi kupuma pa ntchito kwa kanthawi kuti akathe kupeza danga loonana ndi adokotala ku chipatala. Ndizoonadi nkhonyo yobwezera imawawa modetsa nkhawa.